Le cynisme n'est pas seulement l'art de mentir, il est plus redoutable encore. Il consiste à connaître la vérité tout en la sacrifiant délibérément sur l'autel de l'intérêt. Les populistes excellent dans cet exercice. Ils savent que les problèmes du monde sont complexes, que les réponses exigent de la nuance, du temps et parfois même des sacrifices. Pourtant, ils préfèrent offrir des certitudes faciles aux vérités exigeantes. Ils ne cherchent pas à éclairer les consciences, mais à flatter les colères. Leur force réside dans cette étrange alchimie qui transforme les inquiétudes légitimes en ressentiments soigneusement entretenus. Là où le philosophe doute, le populiste affirme. Là où l'homme de bonne foi interroge, il désigne un coupable. Les étrangers, les élites, les institutions, les intellectuels, les journalistes, l'Europe ou quelque autre figure commode deviennent les responsables universels des malheurs d'une époque. La complexité disparaît au profit d'un récit aussi séduisant qu'illusoire. Le cynisme consiste précisément à savoir que ce récit est incomplet, parfois faux, et suffisamment efficace pour conquérir les suffrages. Car le populiste ne vend pas des idées, il vend des émotions. Il comprend que la peur voyage plus vite que la raison et que l'indignation rassemble davantage que la réflexion. Il fait de chaque blessure une arme, de chaque frustration un drapeau, de chaque inquiétude une promesse de revanche. Cette mécanique rappelle étrangement ce que Hannah Arendt entrevoyait déjà. Lorsque le mensonge devient permanent, le danger n'est plus que les citoyens croient au faux, mais qu'ils renoncent à croire en quoi que ce soit. À force d'entendre que tout se vaut, que tous mentent, que toute expertise est suspecte, la vérité elle-même cesse d'être un horizon commun. Le terrain devient alors fertile pour celui qui parle le plus fort que pour celui qui démonte. Le plus grand cynisme n'est pourtant pas dans la brutalité des discours, il réside dans leur indifférence aux conséquences. Une société durable ne se construit ni sur l'humiliation des uns, ni sur l'exaltation des autres. Gouverner exige de réunir. Le populisme prospère en séparant. Il fragmente le corps social jusqu'à persuader chacun que son voisin est devenu son adversaire. Pourtant, l'histoire enseigne que les démocraties meurent rarement sous les coups de leurs ennemis déclarés. Elles s'érodent lentement lorsque le goût de la vérité s'efface devant celui des certitudes confortables. Le cynisme des populistes ne triomphe jamais seul. Il avance chaque fois que les citoyens renoncent à l'effort patient de comprendre avant de juger. Il appartient donc à chacun de résister à cette séduction des réponses immédiates. Car la démocratie n'est pas le royaume des vérités simples, mais celui des consciences libres. Et une conscience libre accepte de douter, non par faiblesse, mais parce qu'elle sait que la vérité ne se laisse jamais enfermer dans un slogan. C'est dans cette humble fidélité à la raison que demeure la plus belle forme du courage politique. Je vous remercie.